itu e fia o lenei lalolagi, auā lava le talaiina ia ma le folafolaina o le upu o le Malo o le Atua. Ia, faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua, ia ma lou faletua ia lenei itulā o le aso. Fiafia foi e faatalofa atu i le tino Keriso, le au paia, o le au Kerisiano, o le au faatuatua uma i le afiafi lenei, o le au pele ma le au paia a Keriso Iesu, ia faatalofa atu le, le lao ai o tupu, ia i lenei afiafi ia te oe. Ia malo le onosai, malo le tatalo, o lau tatalo lea ua maua ai pea i maua ma le auauna a le Atua le malosi, ia e faapea ona galulue atu ai, ia e logologo atu pea le upu o le Malo o le Atua. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi mama, ia i le au kerisiano ma le au faatuatua uma, ia i lenei itula o le aso. Ia e le faagaloina foi ia paaga uo ma aiga o i latou o lo o fiafia pea e faafogafoga mai ma tapuaia ia ia faiva o lo o faapena ona taumafai atu i ai le aufaigaluega a le Atua, o le logologoina atu pea lea o le upu a le Atua, ia auā lava le faatumauina ma le atinaeina o lou faatuatua. Logologo atu pea le upu a le Atua ina ia tupu pea lou faatuatua ma lo tatou faatuatua, ia a o tatou faatalitali atu i le aso na folafola mai o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia e afio mai ai e siitia Lana Ekalesia. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Tuuina atu le minute lenei i Susuga ia Pastor Mike, ia e fai atu ai foi sana faatalofa, ia i le paia o le aufaigaluega, ia e faapea le tapuaiga a Samoa ma le au Kerisiano, ia i lenei itula o le afiafi. Pastor. Faafetai mo le avanoa, lau Susuga Toeaina Leatinuu, e faatalofa atu foi i le tatou aiga i lenei afiafi. Ia, fai lava lau fofoga ma leo o le tatou auauna nei, ia, aua le tatou auaunaga, ia, o auauna a le Atua, ia, o lo o tatou galulue i lea aso ma lea aso. Ia, e molimoli se tatou faafetai, ia, o se tatou faamalo, ia, le tino Keriso ma le au paia, ia, i le tatou galuega o lo o tatou gapatia ai, ia, i lea aso ma lea aso, o le faaolaina o agaga, ia, silisili i o tatou tagata Samoa. E avea ai la ia lou leo i lenei afiafi, ia, e faamalo atu foi, malo le galulue, aemaise foi le taupati mai lenei vaiaso, ia, lea ua tatou i ai i le faaiuga, ia, o lenei foi vaiaso o le masina lona valu o lenei tausaga. Malo le faamalosi, malo le toa i le Alii ma lana galuega. Ia, o le a se tiute ma se faiva o lo o ua e galue ai, ia, taofi mau ai na, ina ia o tatou maua, ia, le ola e faavavau. Malo le soifua manuia. Ia, viia le Atua. Malo le saunoa i lau Susuga Pastor, foi o le taiulu o lenei alaleo. Ia, malo le saunoa. Fai foi ma le upu faafeiloai foi i le paia o le aufaigaluega, ia, aemaise o uo ma paaga, aemaise o le tino Keriso i lenei afiafi. E i ai le manatu, ia, o le a tatou agai sao loa i le tatou mataupu. Ia, na ua e silasila ane i ai i luga o le screen, o lo o mai ai pea i le muamua le Samuelu, lea ua ma oo mai pe ma teme'i mai i le I le mataupu le 11, i le muamua lea le Samuelu, lea na amata mai ai, ina ua mana'o Isaraelu i le mea ta'u o le tupu tagata. Ua mafua ona fia manana'o Isaraelu uma ma toeaiina o le nuu i se tupu tagata e mafua mai, lea ua uma ona ma faamatala atu i mataupu ia na ma amata mai le 8, 9, 10. Na mafua ona tupu lea mea i totonu o le nuu o le Atua, ina ua fia fai oloa ma fia fai mea foi ia o le tino lenei, fia manao i le oa, fia manao i le tamaoaiga o le nuu. Na mafua ai ona le fiafia le nuu. i le fanau a le perofeta o Samuelu ina ua tele tele ia mea e le tusa ai ma le vaai a le nuu. O le manao lea i le oa, manao i le tamaoaiga, ia e le gata i lea, ia ua la faia ia faamasinoga foi ia ua le tusa ma le vaai a tagata. O ni faamasinoga foi ia ua fai i auala faapiopio. O i ina tonu ua na mafua ai ona manatu ia le nuu atoa o Isaraelu e saili la se mea tau o se tupu tagata e pei o nuu uma ia na omai ai Isaraelu mai o Aikupito, ua o Aikupito foi e fai lo latou tupu, a, o Farao, uma atu lea Farao, ia tulai mai lea Farao, ia uma atu lena Farao tulai mai ia le isi Farao. A tatou vaavaai i le 400 tausaga lea na nofo pologa ai le nuu o Isaraelu i Aikupito, e tolu lelei tupu e igoa e igoa ia Farao. A, e tolu tupu. O Farao muamua, lea na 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 taunuu atu ai Iosefa i lona taimi, a, avatu ai lea ma lona aiga, a, ia, oti Iosefa o i ai lava le tupu lena, a, ia te i ua oti le tupu lena, le Farao lena, tulai mai le isi Farao, o le Farao la lena na faapologa le nuu, a, o le Farao lona lua, o le Farao lena lea na tausia ia, ia, ia Mose. Ia. Ia, fai foi fai le, ia o le tala masani ua e malamalama, a. O le Farao lea na fai ma tama o Mose. O Farao tonu lava lena lea na sola ese. Amen. Sola ese ai Mose. A. Ia o le auga tupulaga la lena, lea na latou tau fasi, fasiotia, fia manao fasioti Mose. Sola loa Mose i o, oti loa lona tama lea Farao lea, ae tulai mai le isi Farao. O le Farao la lena lea na valaau loa le Atua ia Mose i lona taimi, fai ai, Sau, sau e foi o ua oti uma tagata ia ua manao e fasioti oe. A, tusa la e faasino i lona tama lea, Farao lea, tama lea o le, o le teine foi lea, lea na tausia ia. A ke tilotilo la i ai, a, tolu lelei Farao, pe a faitau lelei le Afioga Paia a le Atua. A, ia, lea la ua omai loa le nuu, ua omai lava vaavaai ai i nuu uma lea na ui mai ai. O nuu uma lea na ui mai ai Isaraelu e agai atu i le nuu folafolaina e fai o latou tupu. E leai se nuu e leai se tupu. Amen. A, i nuu uma uma nei. Lea la e omai ia Isaraelu, ae vaavaai lava la Isaraelu i nuu ia e fai o latou tupu. Amen. A o Isaraelu e leai se tupu. A, o lea e taitai mai e perofeta. A, o lea e omai tagata ia na filifili e le Atua e mai pei o Mose. Uma lea na maliu Mose i luga o le mauga o Lepo, ia e filifili e le Atua ia ai foi e na te faaoo Iosua, a, na te faaoo le nuu, a. Ae vaavaai la i le mea lea, a, lea ua oo i ai. O lea ua oo mai ia Samuelu, ua oo le nuu i le taimi lea. A, lea ua oo le nuu i totonu o le nuu folafolaina, a o lea e leai ai se tupu. A, ua avea la ia, o le taimi lea, o lea e i ai le perofeta e toatasi lava perofeta o Samuelu, ma lana fanau la, le tagata e igoa ia Ioelu ma Avia, o i laua ia lea na totofi e lo la tama e fai ma faamasino, a, ia Isaraelu. Ia ae tuu atu i ai e le toeaina le galuega lea foi o le faamasino, ia a o le mea la lea lea na fai e le aualii ia, a, na la faaaoga le le mea lea tau o le faamasino foi lea e ave ai ia oloa ma mea foi ia a tagata o le nuu, mea la lena lea na le fiafia ai loa le nuu, manao loa i se tupu, a. Ia, lea la, pe, mea lea lea ua ma manao foi lele, ona o le nuu, na omai mai o, sa tau o le nuu o le Atua. A, a o le taimi muamua lava lea, lea la ua faatoa mention mai i mea tau o le Malo. A, lea fai mai na tusitusi uma i lalo, a, e, o le taimi muamua na tau ai ia le mea lea o le Malo i i, le taimi lea na ua foi mai Saulo ma, a, ma lana uo. Na o e sue asini, a, ae omai i i ae oso i le chapter 10 lea na mai ai ananafi. A, ae oso atu lona uncle, a, suesue manatua lea e faatali taimi lena lea ua toe faataape mai e Samuelu le nuu, toe alu tagata i lo, a, e nofo i le mea e i ai lona tribe. A, a lea ua omai faalogo atu ia le uso lea o Kiso, a, ua toe omai ta, ia tama ia o Saulo ma lana uo lea na o e sue asiga, le taimi lena lea e faatali uma lava Isaraelu uma lava. A, matua le tribe lea o le tribe o Peniamina. A, oso atu loa ma le toeaina ia fai ai, a, o le a se tala a le perofeta ia oe? A, Aua foi leaga lea e faatali le nuu a, lele, o lea e saili tupu. E le iloa foi po o ai lea o le a tupu. A, pei o se mea lilo foi lele i le nuu atoa. A, a oo mai foi la i nei au na tupulaga ma tatou i se aiga ma mea faapena, a, a faatalitali foi lea faapea o lea la saili le sao o le aiga, a, se tagata o lea la a foi lea la a matai foi i se suafa taua, a, ia faalogologo uma le nuu ma tagata po o ai, o ai, a, o ai le tagata lea la, o ai le tagata o le aiga lea la, a, lea la saofai mai i se matai taua i totonu o se, o se alaalafaga po o se nuu, o se itumalo, a. O i faatoa e mention ai lava le upu lea o le Malo. Ina ua tasi lava le mea na tau e Saulo i lona uncle. Fai mai Samuelu, o la ua maua ia Asina. A o se upu lava ma sina mea e tasi e uiga i le Malo, e le i taua e Saulo. A, a la ua iloa e Saulo. O la ua iloa e Saulo, o la ua uma ona faailoa i ai e Samuelu. A, o oe lea ua filifilia e le Atua e ma tupu. A, o le tupu o le a? O le tupu o le nuu? Leai, o le tupu o le Malo. So o se Malo lava e fai lona tupu. A, o i lea faatoa apia mai ai le upu lea o le Malo. A, aisea? Leaga o so o se Malo lava e i ai lona tupu. A, ae afai o se Malo e leai sona tupu, e le taua lena mea o faapea o se, o se Malo. Aisea? Leaga e leai se tupu. A, o le manaia la lena o le tala lea, o lea ua ma, foi lea ma fia faasoa atu ai ona o le tulaga lea, le upu lava lea e tau o le Malo. A, ia Malo la ia i lalo nei, a, Malo ia faale-tagata, Malo ia i lalo o le lalolagi nei o lo outou soifua ai ia ma ma ola ai foi maua. A, lea la ua uma le mataupu e 10, lea la ua toe foi loa ia ia Saulo i o i le, i le, i lona nuu. A, pei ona mafai atu o le nuu lea o Kipea i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o le nuu lea o le matua matautia o le nuu lea. A, e fai o le ula vavale o tagata o le, o le tribe lea i le nuu lea. A, aua o le nuu lea e tau o Kipea, o i e sau ai le tagata lea o Saulo. Saulo, a. Ia ae le tasi se, e le tasi se a, se, se aiga, po o se pui aiga o le, o le whole tribe. Tele tribe, a. Ia, a tau le tribe o le, o le, o le, o le foi lele o se aiga toatele. Ia. A, e lona uiga pe e oo foi i se 10 pe 20 faletama. A, o le tribe atoa. A, e pei la o le mea lea, le nuu lea tau o Kipea, o le nuu lea e sau ai le tagata lea o Saulo, ma le toeaina lea o Kuso, a, ae totonu lea o le tribe o Peniamina. Peniamina, kusa e tele tribe, e tele aiga ae tasi lava le tribe lea e omai uma i ai, a. Ia, ia. Ae tilotilo la i le tribe lea, pei o le tribe lea e le pe, e le pe tau pinpoint mai e le tala, ma le tusitala, a, o le tribe lea o Peniamina. Aisea? Leaga o le tribe lea e le na filifili mai ai e le Atua le uluai tupu o Isaraele. Pei o le mea lena lea e vaavaai atu ai pei e tele ai tusitusiga i le, i le tribe lea, leaga o i lea na sau ai le uluai tupu. A, ia lea ua tatou malamalama i ai. A, lea la ua foi i o i, i, i lona le aai, a, lea o igoa o Kipea. A, ia manatua la, o le taimi lea, lea ua tofi mai toatele tagata na mulimuli, ua lele support le tupu. Ia. A, tagata a ia le tribe lea o Peniamina. A, ia ma pui aiga ia ua vaavaai atu la ua, a, matua lea ua, o le tupu o Isaraele. A, a e i ai foi la le faalavelave lea na tupu ai, e i ai foi tagata la, latou te le i support ina. A, fai foi la ia tala a tagata. faafefea ona faaola tatou o le galuega. A, ua le maua i lalo i i faaiuga o le, o le chapter le 10 lea na ma faasoa atu ai ananafi. A, a o le chapter la e 11, lea la ma o ma te faitau mai i ai fuaiupu muamua, lua, tolu. Se i tatou vaavaai, po o le a le mea lea ua tupu i i. Aua o lea ua alu le tupu i o i lona nuu, a, e tupuga mai ai ma sau ai, a, i le nuu lea e igoa ia Kipea, a. Ia lea ua tatou iloa le mea lea na tupu. Toatele le au lagolago ae toatele foi le au le fia palota, a. Ia mea ia tatou te vaai nei i mea o le tino. Amen. Ia ma faigamalo foi faale-tagata lea tatou te i mai taimi. A, a tulai mai foi se faipule, ia, e ala ona tulai mai ona ua toatele ana supporters. A, ae ala ona pau le isi tagata uiga e le lava ana supporters. A, ia, ae a tatou tilotilo foi i le tagata, a malo le tagata. A, foi lele malo as a, as a faipule. A, ia e, e, pe fa se tali Pe 400 tagata la e support ina na ia. Ia ae i ai foi ma tagata e le support ina. A, leaga e le o vote uma tagata uma i le, a, foi lele ia avea le tagata na ma faipule. A, ia i ai foi ma tagata e le i vote i ai. A, faapena uma la le ata mea lea e maua i i. A, lea la o le a tatou vaavaai i le mataupu le 11, po o le a le mea lea o le a tupu i i. A, e manaia lava foi lele e uma atu lea, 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 lea vaega foi lea ma tatou iloa le mea lea ua gata ai. Ia tatou amata i le isi chapter. Tatou tilotilo foi lea ma tatou matamata ma faitau. Ia po o le a le mea lea o le a tupu i i. A, o le a le mea, o le a le isi step lea o le a oo i ai le tupu. A, lea la e tautala ma faamatala mai e mataupu lea e 11. Lea la na ma faitau atu. O fuaiupu ia e tolu ia na ma faasoa atu ai lea, faasolosolo atu ai. E le tele ni verses o le chapter lea na o le 15 verses. Ia atonu e e vave foi na uma ia pe fetaui ia ma taimi. A, ia viia le Atua. Ia o le a ma faitau atu ai ia vesi e tolu faamolemole. Pastor. Ua alu ae na Asa le sa Amoni, ua to lauapi ia Pese Kiriata. Ona fai mai lea o tagata uma o Iapese ia na Asa, Inā fai ai sa tatou mavaega, ona matou auauna lea ia te oe. Ua fai atu na Asa le sa Amoni ia te i latou, O le mea lenei e fai ai sa tatou mavaega, ou te sali i o latou mata taumatau uma, ou te faalumaina ai ia Isaraelu uma. Ona fai mai lea o toeaina o Iapese ia te ia, Tuu mai ia ia te i matou ni aso se fitu, se i matou tuu atu ni savali i nuu uma o Isaraelu. Afai e leai se faaola mai ia te i matou, ona matou o atu ai lea ia te oe. Praise the Lord. O le taimi muamua lea lea ua tulai mai ai le tupu o Isaraelu. Lea ua maua le tupu. A o le a sa tatou vaai i ai i le amataga o, o le chapter lea? Lea ua omai tagata mai Moapi, po o le tagata lea e taitai e igoa ia Naasa. Fai mai o le sa Moapi. O lea ua omai, e omai e manao e osi se mavaega po o se feagaiga ma le aiga o le Atua, po o Isaraelu. Po o i le fasi aai lea, le manino lelei, a, o fea? Kiriata, a. A tatou nofo ma vaavaai i ai, i le foliga i le, i le tamai aai lea ma le tamai nuu lea o, o Isaraelu, lea ua sau i ai le tagata lea o Naasa, o le sa Amoni, e foliga mai, e sau e, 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 foi lea e, e faapologa. A, sau ma lona mafaufau ma lona loto atoa ma lona talitonuga, a, e faalogo la tagata ia iā ia. I le Alii. Ae a tatou vaavaai i le Afioga Paia a le Atua i tupuga o tagata ia, e aiga ma Isaraelu. Amen. Faafefea ona e silafia ma e iloa o le tagata lenei o Amoni e aiga ma Isaraelu. Tatou te iloa i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Amene. O tagata ia, na tupuga mai ia Lota ma lana fanau teine. E lua ia tupuaga o Lota, na tulou Samoa ma lenei afiafi, na toe fananau ai le fanau teine a toalua a Lota ia Lota. Ina ua fai atu le Atua e sola i le mauga lea e te ola i ai, ae manao le toeaina e fia sola i le mauga laitiiti. O i i le mauga lea, na manao ia Lota e sola i ai, o i lea na tupu ai le faaletonu lea, iā ia ma lana fanau teine e toalua, o teine o taupou. Aleluia. A o fea o i ai le tinā? A lele ua liu maa mai tua. Aisea? Leaga e o ma toe tilotilo i tua. Lea ua uma ona fai atu le Atua, aua ne i toe tilotilo se isi o outou i tua. Faasaga i le mauga, vaai i le mauga, savavali i luma, aua ne i toe tilotilo se isi i tua. Talofa i le tiga. Na alu alu lava ona toe tilotilo i tua. Ae faafetai i le toeaina, e ui na na le lava alu i le mauga fai atu ai le Atua, a na faataga e le Atua ina ua tagi mai la i le tamai mauga lea. O i la, lea na tupuga mai tagata ia. E lua tagata na tupuga mai i leaga e lua le fanau teine a Lota na toe tupuga mai tagata ia. O Moapi ma Amoni. O Lota, o le atalii o le uso o Aperamo. Lea na sau Aperamo ma aumai le atalii o lona uso. Lea na fai atu i ai ia lona uncle, e lelei ona ta filifili, e lelei ona tatou vavamamao, o outou filifili po o fea le itu e te fia alu i ai. Aisea? Leaga ua tele ta manu, ua ola o ta aiga, ua tele lafu mamoe, ma lafu kamela, ma lafu oti. Filifili oe po o fea le itu e te fia alu i ai. Se vaai o le uncle ae muamua tuu le avanoa i lona nephew e fai lana filifiliga. Amen. Ese le manaia o se aiga, o se tama, o se uncle e faapea se mea lelei na te faia i sona nephew. Hallelujah. Ae a oe? Ae a au? Ae a tatou uma nei afiafi? Pe afai o tatou o ni uncle e pei o Aperamo, e te le tuua le avanoa i lou nephew e fai muamua ai lana filifiliga. Amen. Fai. Filifili e Loka le au le nuu laugatasi. E le manao e le lava ae le mauga. Lea la ua alu i ai. Lea ua alu i nofoaga laugatasi ma eleele manaia i le vaai o mata o tagata. Ae galo ia Lota, o i ngā lea na tupu mai ai le faalavelave lea. Tulou Samoa ma lau faafogafoga i le afiafi le na toe fananau ai lana fanau teine e toalua, e tupuga mai ai la le tagata lea e tau faamatala atu le o Amoni, a o le isi tagata o Moapi. Moapi lena, lea na sau ai le teine foi lele o Ruta. Lea na omai ma Naomi, mai Moapi. Lea na sau Ruta, tau lona gafa i le gafa o le tatou Alii o Iesu Keriso. Amen. Lea la ua e, lea la ua omai. Lea ua omai la le aualii. A tatou vaavaai ma tilotilo lelei i ai, sole, e aiga. Aleluia. E tino, aano ma toto. O le a se ata mo tatou? Pe afai o tatou, lea ua tatou malamalama i le faaolataga, lea ua tatou talia Iesu i o tatou loto, tatou te fia faia se mea lelei, pe tatou te fia feeseesea'i pea mo tatou cousins, mo tatou aiga. O le aoaoga tele lea i totonu i i ina ua omai la tagata ia Amoni, ae vaai i le mafaufau o le tagata lea. A, manao e sau e fai se, se mavaega, ma fai se feagaiga, mai le mafaufau o le tagata lea, e mafai ona ia faaumakia Isaraele. A, sau ma lona loto faamaualuga. A, na te iloa e, e mafai ona ia faatoi lalo a o ona cousins, a o le tino ma aano o Isaraelu. A lea ua sau manao e pulea ia Isaraelu ae talofa. A, ia o le ata lea i i, o le taimi muamua lea faatoa face ai e le mea e tau o le uluai kupu o Isaraelu, se mea tau o se kaua. O le taimi muamua lea faatoa kau ai e le uluai kupu o Isaraelu se mea tau o se kaua ma se isi nuu. A o le nuu lea e faasaga tau mai, o le nuu lea o le a faasaga e tau le taua ma le nuu lea, o ona aiga, toto, ivi ma aano. Ae vaai i ai, e matuai le toe iloa e tagata ia na mea. Amen. Ua fia sefulu auga tupulaga, o se aoaoga foi na mo tatou. E lelei ona e silafia ma o tatou iloa o tatou aiga. O le fia nei o auga tupulaga, lea ua e soifua ma e oo mai ai, ia ma maua foi. Leaga e tau ona tatou malamalama a, i o tatou aiga, gafa o tatou aiga, a, ina ia aua ne i alu alu o tatou feaiga, aua ne i alu alu soifuaga nei o tatou misa, ae tatou te le iloa tatou te aiga. A, Hallelujah. O le manaia lena o le tala lea i lau faitau. A, o le a le mea lea ua fai le mavaega? Amene. A o le, ae o le sign o le, o le mavaega lea, po o le feagaiga lea, le manao ai le tagata lea. Fai mai e tulou Samoa, fai mai e manao e sali ese maka kaukau o Isaraelu. Ea, e faaluma i tagata Isaraelu. Vaai le loko o lenei tagata. A, se vaai i ai le sign o le, o le, o le mavaega. A, po o le covenant lea la fai ma tagata o Isaraelu. Ae aiga Amoni ma Isaraelu. They are cousins. A, ae vaai le mea le manao ai. Osi le feagaiga. A, a le tausi le feagaiga ma le mavaega, o le a sali ese le maka kaumakau. Tulou Samoa i lenei afiafi. E te fia oo i se mea faapea. A, a o lea ua fai le kupu. Lea ua i ai le kupu. Se i tatou vaavaai po o le a le mea a le kupu lea o le a fai. A, lea ua faalogo atu i o. A, i le la ituaiga o le tribe, la ua o age ai la tama ia. A, manaia ia o le, o le tala foi lele tatou vaavaai ma tatou tilotilo po o le a le gaioiga a le kupu lea ua fai. Ae faafetai i le nuu ma toeaiina na faaoleole atu le ula lea o Naasa, se faamolemole se i tuu mai ni, ni aso se fitu, fitu aso. O le a le mea lea o le a fai i i e, e le auvaega ia? Lea ua fia manaomia se fesoasoani ia Isaraelu uma, tribe 12 o Isaraelu, o lea le a faatagi ai le auvaega lea. Se o latou fesoasoani, ne i te i ua o ese o latou maka kaumakau se i tulou nei afiafi. Ua fefefe, ua fefefe i le mea lea ua sau ma lenei tagata. Na manao e, e osi le feagaiga. A o le faailoga o le feagaiga pe a soli le feagaiga, tulou lenei afiafi, o le aumai i fafo o le maka kaumakau. Oi ka fefe. Amen. Ka ke le fia oo i le ituaiga mea faapea. E ese ma le faigata. Hallelujah. Lea la ua tagi atu le nuu, se na asa faamolemole, tuu mai ni nai aso se fitu, se i o matou talai atu ia Isaraelu, pe maua se fesoasoani, a leai, ona matou atu loa lea matou te auauna ia. Vaai le matautia o le mea. A, o le a sou silafia i lenei afiafi? O le a sou lagona i lenei afiafi? A, pe a sau se isi e manao e fai se feagaiga faapea ma oe, ae te vaai atu o le tagata saua, a, o ai e te, o ai e te kapa i ai? O ai e te fai i ai i se fesoasoani, fesoasoani mai ia te oe? Amen. Ne i e le mafai ona tetee atu i tagata faapea ma mea faapea i le soifuaga nei. A, ia na e te silafia. Hallelujah. O lea tatou te ola i le tino a o le tatou taua e faaleagaga le taua. A, o lea e taumafai mai lava ia le alii o le lalolagi nei e fai, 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 fai lava. A, e iu lava ina maua atu oe i se isi mea. A, ia ua ivi lou maka. Aisea? Leaga e te le o fesili la i se fesoasoani. Ae fai lava lou poto, fai lava lou malosi, seia oo ina alualu lava e lavea ivi lou maka se i tulou. Alualu lava, faaletonu lou maka i se mea, a o lea e te le o tapa se fesoasoani. I le Alii. Pei o le, o le ata lena mo oe, ia ma maua foi i lenei taimi, i fuaiupu ia e tolu, pei o lea na ou faamatala atu au ia, lea ua manaomia le fesoasoani. Se i fesili i le nuu, se i fesili i le aiga, pe maua se fesoasoani, a leai, o lona uiga, o matou e auauna ia au. Ia Pastor, viia le Alii. Malo, faasoa, faatalofa atu foi i le tatou aiga i luga o upega tafailagi i lenei afiafi. O le manaia ia o le mea lea ua oo i ai le, le, le tala. A, lea ua, ua o atu toeaiina i le tagata lea o Iapese, aumai ni aso se fitu. Ia, pei lea na tatou faasoa o le fitu o le numera o le Atua. Ia. So, i le la a totogo o aso ia e fitu, lea la faa taunuuina ai le fuafuaga uma lava a le a toeaiina o le aiga ma se i a, se i, se i matou tuu atu ni savali i nuu uma o Isaraelu. Ka la i totonu uma le tribe lea o Peniamina. A. Ia ma tribe uma o Isaraelu bas. Ia. Leaga le taimi lea ua tasi, a, tasi le tupu, tasi le perofeta. Ia. Moni ma faamaoni, a, mai, afai e leai se faaola mai ia te i matou, ona matou o atu loa lea ia te oe. Manaia tele le mea lea ua oo i le, o le, le isi mea o le, o le, o le upu lea sau i o le mavaega, a. E matautia ia, a. Ona tatou tuu i le, ia po o le feagaiga foi. Ia. O lea ua osi le feagaiga a toeaiina ma le tagata lea. Ina ia, se i e matautia foi aiaiga o le mavaega. O le matua matautia lava. Faailoga ma mea uma lava ea e faalumaina ai le nuu. O le, o le manaia ia o le isi mea lea e sau ai i i, o le, o tagata lea o Naasa, a, ina ia fai so tatou mavaega, ona matou auauna lea ia te oe. Ia, lea ua uma ona e saunoa i le mavaega. Uma ona e saunoa i le i aiaiga o le mavaega. E matautia. O le matua matautia. Lea la ua sau loa i le fuaiupu lea e 3, a, fitu la aso ia ua tuu mai. Ia. Lea na talosaga ai ia Iapesi. La lau malie. A. Ia. Fitu aso, a. Fitu aso. Lona uiga e le o aiga uma o le o le o le tribe, a. Ia, ia. Lea la ua tatou agai mai loa i fuaiupu e 4, a, mai ua oo atu le savali i Kitea, le aai la o tamaloa. Praise the Lord. O lea ua oo le aai o tupu fou. Ia, o le manaia o le, o le vaega lea, pei ona e saunoa, a leai se tupu, e leai se Malo. Ia. A leai se Malo, e le, e leai foi se tupu. Ia, e leai foi se tupu. Ia, a o le uluai taimi lea ina ua faauuina le tagata o Saulo e fai ma tupu, o i lea na uluai taua mai ai le avea o le nuu o le Atua po o le fanauga a le Atua o se Malo, leaga lea ua manao se latou tupu. Leaga lea ua i ai le tupu. Ia, lea la ua uma ona faauu e le perofeta le tupu. Ia. A lea ua apia mai le upu lea o le Malo. Malo. This is the beginning Ia. of the kingdom of Israel. E le o toe nuu. A, Ia. o le nuu le upu lea na aumai ai, a o la e tupu ia ai, ia Ieova. A, Ia. A lea ua fai loa le tupu tagata, kau loa o le Malo. O le Malo. Amen. Ia le Alii. Lea la ua oo i fea? Lea ua oo i Kipe a? Lea ua oo i le, le nuu o le kupu. Le nuu o le tupu. Ioe. A o le fesili la, po o fea la i le kupu? O le fetagisi solo tagata vaai atu o a, ua latalata mai le alu ese o le makakamakau. O le mataupu, pei o le, o, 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 o key words ia, a, po o upu taua lea e sau i i, o le, o le feagaiga. Ia. A, po o le mavaega. O aiaiga la ia, a, e, e sali ese mata taumatau uma lava, ina ia oo ai le faalumaina ia Isaraelu. Pastor, o le malie le mea lea. Ae tilotilo i le, le mea lea, le manao ai le Sa Amoni lea. Ia. E sali, tulou, e sali ese mata taumatau o, o Isaraelu, ina ia faalumaina Isaraelu. A o le mea lea pe a tatou tilotilo i le mea lea o le fitu aso, Ia. a, o le, o le, pei o se apili foi lele, a. Toe apili le case. Ia. Lea ua toe o atu toeaiina. Ia, lea ua fai la i le ula lea. Ua fai fai le mavaega ua toe o, a. Ia. Tusa lea ua, ua omai, ua fefefe tagata ia. Ia, ai fefe so. Mafua mai la le mea lea o le, tulou, o le aveese o le mata taumatau. Ia lelei pe ana faapea o le aveese foi lele tai pei o mea ia taooto ai nei i falemai i nei ona po. A. E le faapena, a. Ia, a o mea aso gangua, ia na o le taliaga ala atu ma le mea, tulou. Ia. A, o i tatou te iloa ai le matautia o le faiga o faasalaga ma mea sa faia i aso gangua. Amen. A, ia tatou vaai foi ia, ia Samasoni. Ia. A, na sali ese maka. A o le fesili na faaaoga ni fomai po o ni, a, ma ni vailaau i ngā ona po, tatou te le o iloa. Pe faafefea, ou te ofo i le feola o tagata i ia ituaiga, a, ia manatua o le maka ia tatou a tulou, e moi lava la i lenei vaitau ua tatou i ai la ua aveese ia ia mata foi po o fofoga o nisi o tagata. Ia a la e fai lelei taotoga ma a, foi lele masini e a, e faatonutonu ai le taotoga foi o fofoga o tagata. Ia a o mea i aso gamo, sole, pe akaka mafaufau atu i le mea lea pe tau magiki o tino sole. E pamaka a mea ka. E pamaka e le. E likioa la koe o koe inga o le nuu ia Iapisi. Ia. E le fia oo koe inga i le faasalaga lea aumai o le mavaega ma le feagaiga. Tusa e tasi lava le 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 vaega o le tribe lea na omai ai. Po o le ai. Manatua o fea le side lea i ai le tala. Lea i le pito o Peniamina. A, pei o lea e kulikuli mai e le tusitala, le tribe o Peniamina. A, a o le, o le aiga, o le isi hui aiga tele lea o Sa Peniamina, lea na omai ai Amoni. Ia. A. Aleluia. A o le mea e malie ai le mea lea na vaai, tusa o lea ua sau lava le tagata lea e igoa ia ai, na Asa, manao e fai le mea lea. A, le mavaega, a. O ke a ma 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 kou maka pe a a a a. Ae tilotilo i le tali o toeaiina, o, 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 o ni toeaiina foi lele ua le mautonu. Ia. O toeaiina foi ia ua fefefe. Ia. O toeaiina foi ia ua fia maua se fesoasoani. Ia. A, lea la ua fai mai loa le ia toeaiina i, i, i le ula lea, malie maia lou loto, a, lou finagalo, a, oe le Sa Amoni, a, pe te finagalo malie, malie maia, a, se i o matou fesili muamua ia ai i o matou uso a Isaraelu. Ia le Alii. Tribe uma o Isaraelu. Ia. Lea ua tapa i ai le aualii ia mo se fesoasoani. Ia. A, ae tuu mai la ni aso se fitu. A, a faapea, le manaia ia o le faapita, a, toeaiina, afai e leai se isi e, o, o le 12 lea po o le 11 tribe o Isaraelu e fesoasoani mai ia matou, ia ona matou atu filemu lava lea matou te auauna ia. E auauna la, ia ae le alu ese le maka. A, o le a sou outou silafia i le mea lea? A, matautia tele a pasi. Ia, matautia. O le isi mea matautia lea i ai i, i pei o le mea lea mai ai aso e fitu a. Ia. Te ako ia le, e, e le i faapea mai toeaiina mea tuu mai ni aso se tolu, ia po o ni aso se fa. Po o le lima, po o le ono, a. Po o ni aso foi se lua se i matou logologo atu i tribe uma o Isaraelu. Ia, ia. Pe la, Pe i maua mai se laveai. Ia, ia. Ae tau atu lava soifiku. Pei e, ua le e le o apia mai le tupu i i. A, a lea ua o e talosaga. Ae talosaga talosaga i aso e fitu. Pei e malamalama ia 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 toeaiina i le i le latou Atua. Ia. E, o, o le nuu, e malamalama ia le nuu i, i, i numera. Ia. A, e malamalama ai la le nuu. E mafua mai la, o le tauga foi lele, i le aso lea e pau i ai le latou Sapati. Ia. A, e pau i le aso fitu. A, o le aso foi, o le aso fitu, o le aso lena o le latou Sapati. A, a faapea la e oo atu i le aso o le latou Sapati, e le i maua se fesoasoani, o le tali o latou, o le o loa la e o e fai ma pologa a le aualii. Ia. A o latou lava uso. A, ia, ae ona ua, ua tupu tele le poto. A, sue le pule ma le toe mafaufau ni aiga ma ni uncle ma ni auntie, a, ma ni a. Pe lea ua, ua tupu tele le, a. Amene. La, ea, ua ia pe ta o i lalo le isi foi upu. Ia. Ia, lea la ua mai mea lea tau o Kipea. A. Le fai mai o Kipea o le aai o Saulo, a, ua tau atu nei upu i le nuu ona fetagisi ai lea o le nuu uma, ua leo tetele. A, o le mea la lea ua tupu, lea ua, lea ua oo mai le tala. Ia. Lea ua oo mai le tala lea i se fesoasoani i le mea lea tau o Kipea, Ia. o le aai lea a Saulo. Ia. A, Ia. a o lona faalavelave, e le o i ai le tupu i le taimi lea. Ia. A, lea ua sau le tala fesoasoani se, a, Kipea, faamolemole, matou omai e a ma a ma a ma a ma a. A, alofa mai i le tatou aiga, alofa mai si ou uso. A, lele ua omai le aualii ia e tala atu o matou fai mai e a ma a, a leai ia o le a tulou, o le a sali ese o matou maka. A, O upu ia pe a tau ia koiga mea faapea, oka se, se makuikui o ia koiga upu faapea. A, a tau, afai foi e sisi se tagata, se tagata foi lele se tala ua makuia foi, po o oe po o au, ta te lalogaina foi kiga ua mamafa tele ga upu. A, mo upu mamafa foi ia ua, pe o upu foi lele ua faapaitau, a. Foagale, o le a le upu faa-Peretania le masani faa, o le threat. Ia. A, o faafefe. Ia. A, o upu faapena. A, lea la ua omai loa tagata nei omai ma le feau lea manao fesoasoani. O mo oo mai i le mea lea o Kipea, a o Kipea. Le aai o le tupu. Ia, le aai o le tupu. A o lona faalavelave, e le o i ai le tupu i le taimi lea. A, Amene. Faalogo loa tagata o Kipea. O le ava i le alu o le lauaiti. A, aisea? Ua fefefe foi latou. A, lona uiga e mafai ona faasosolo mai le mea lea ua, a, lea ua folafola mai e le au Sa Amoni ia i o latou uso ia. E mafai foi la ona oo mai i Kipea. A, pei o le ala lea na matuai fetagisi ai a tagata. A, ina ua faalogo le tala lea, ia, Faapena uma tatou. Ia. A, a tatou faalogo i ni tala foi e tau faamata'u e fefefe tagata a, sosola, se la ua fai mai ai, fai mai e sau nei ma le faga, ia upu faapena, a, sau e tulou, fai mai na te fasiokia oe, a, e a ma a ma a, a, ia sola loa, a, pei o le ata faapena lea i i, a. Amen. Ia, o le fai mai loa lea, Poepoe lima a, faauta foi ua sau Saulo nai le vao. Sai le vao le kupu. A, lea ua sau, lea ua sau le ai. A, ia, nai le vao, o loo mulimuli ia i povi ua fai ane Saulo, se a le mea ua oo i le nuu a latou fetagisi ai. Ia se vaai le kupu lea e mulimuli fai mai e mulimuli povi. A, ia leaga o le tama o le kupu e maumea. A, Aleluia. Lea la ua oo mai le kupu i i le aai. Ae sau loa la le kupu kau mai le mea lea. Ia. Ua la ua iku le nuu. A, ae le malamalama i le kupu pe aisea. Ua kei le kupu. Ua kei le kupu. A. Ua kei le kupu sau o le auega o le mea le. Ioe. Fautia. o ke kupu e sau, pei se afiafi le mea la e, oh. Pei se talosaga afiafi foi lele fai o toeaiina. Lo makuku. Lo makuku. Fekagisi koe makamaiki. Fekagisi koe makamaiki. Ia makaupou. Ia manaia. Ia. Ua ke ia. Manaia is alright. Manaia tele a. Ia. E sili loa ma le tagata. Sili loa ma le kupu. Ia. Leaga o lea ua foi mai nei le vao. Ae sau aku sole. Tautia le mea le tailo foi le faanoanoa o le o se nuu foi lele pe a faiaina i le taaloga o le talita pe a a. Ia foi la le. Ia po o mea foi ka tuai koe i nei taimi i luga o upega failaga. Ae faiaina se au foi lele i se final o se World Cup. Po se taaloga a. Koe fekagisi o kaka. O i fekagisi. Ia me loa ia, se a le mea ua oo i le nuu o latou fetagisi ai. Ona tala mai lea ia te ia o le tala a tagata ia Pese. A. Fesili le kupu. Ua keʻi le kupu e sau mo koa matautia le mea lea e tupu. Ia. Pe o alu laua i tua. Ua ootia la le loto o le tupu. Ua tala mai tagata i tala e uiga i le tagata lea o Iapesi. A. Ia. Sorry. Sau loa le fai mai, ona osofia lea o Saulo e le Agaga o le Atua, ina ua faalogo o ia i lenei tala, ona tupu tele ai lea o lona ita. Ia la ua osofia e le Agaga o le Atua ia. E se manaia o tupu, na tatou tilotilo ia Saulo, na iu leaga lona taunuuga. Ae a tatou matamata nei pei o le mea lea na ta faasoa atu ai, i le taimi a o talavou ia Saulo, se i avea ma tupu. Ua e vaai i ai? Na ona ita lava e osofia e le Agaga Paia o le Atua. A! Amen. E matautia. A! Hallelujah. Le ua fesili atu, o le a le mea tou te fekagisi ai? O le a le mea ua tupu? A! Ia ae Ko le fesili atu lava ia le tupu, a la e tagi lava le isi toeaina. Ia, a foi la lena. La, la le mea ke. Ke le fia pakakasi. Ae pōpō koe le lomatua foi le. Se o le fesili ma le kupu, po o le a le mea ua kupu. Ia, foi la. A o le popolega o le toeaina le, ke ua kipe le lopeki ae le lomatua. Kasi loa le maka tiai loa. Kasi lava le maka fio se o le lomatua. Amen. Malie tele le mea lea ua tupu i apa. Ia. Ia vaai. E sao lelei lava ia lau saunoaga Pastor i le mea lea. Ah. Se vaai lea ua oo mai i le tala i le i le nuu o le tupu. Ah. Ae ae faamatalaga atuga le tala, sole oka oka se matuia ma se makuikui. Ah. O le mea e le manao ai le tagata le igoa ia na Asa. Na Asa, ia. Le le Sa Amoni. Ah. Ua o tagata Kiriata, tagata ia, a, Ia. i le isi piko, a. A lea la ua faalogo foi ka fia o la, a, matuai leaga nei ituaiga mea faapena. A, lea la ua sau, o lea e omai manao fesoasoani, ae tau atu pe fia fesoasoani, ae fekagisi. A! Ia. Ia lea tau atu ai foi lea pe, a, lea ua omai tagata Kiriata. Ia. Lea ua alu atu ai na Asa. Fai ai manao e, e foi lea e fai le latou mavaega ma le feagaiga lea. A, a leai, pe soli pe a, o lona uiga o le iuga lea o outou. Ia. A, lea la ua tagi atu toeaiina o Kiriata foi lea, a, na Asa. Malie maia. A. Ia. Malie maia oe le le alii taua o a, Amoni mea faapena. E a pe a kafa le tofa ma a, tuu mai se avanoa ia matou a. Ia. Ia se o matou fesili foi nai o matou uso pe maua se fesoasoani a, tusa ai ma le mea na e afio mai ai. Ia. Ia a leai, ia pule loa ia matou. A le maua se fesoasoani. Ia. Ia, mako maka kamukau ia, pule oe. Aleluia. A lea ua tau, ua ala fakagisi le ia Kipea. Ona e faalogo atu Kipea, e matua makuikui a o le faasalaga o le mea lea. A, O lona uiga, a le help i nai o latou uso ia ma o latou aiga ia, o lona uiga, e iu ina oo mai le faiga a na asa i i. A, e iu ina oo mai le faasalaga lea e makasi, a, e oo mai i i ki pea, le ala fekagisi. Ia ua ala fekagisi le nuu, o leaga e le iloa po o fai le kupu. A, e le o i ai le kupu i le taimi lea. Ia. A lea faatoa sau le kupu kau mai o lea e fai le fekagisi. Tusa e apia mai le kupu ua uma le faamatalaga i toeaiina o le latou savali. Ioe. A lea la e fia malamalama le kupu. Ia. O le a le mea ua ala ai ona fekagisi? A, pei o le tulaga lena ma le vaega lena lea e i ai. A, Ia. ae vaai la i le mea e le gaoa le kupu. Faamatala atu e i mea ia. O le a le mea fai mai na ika ai lea o le kupu? O ese foi la ka faalogologo i le, Osofia i le agaga o le Atua, ona tupu ai lea o lona ita. O le ika faaleagaga e le ika le Amen. E le o le ika foi lele ika faale-tagata e a. Ia. Pei o le maliega o le vaega lea a Pastor. Amen. Fuaipule e fia lea ua sa i ai? Fitu. Fitu. Ia, lea la, o le malie la le mea lea, a, lea ua fai e tupu i, a, leaga lea ua ika le kupu ona o upu ma tala ia na faalogo i ai i lona, i lona pitonuu po o lona ai. A, i le, le, le mea lea tau o Kipea. Ae vaai la i le mea lea ua fai nei o le tupu, ma fai mai ua ave povi e lua, ma vaevaea ua avatu ai nuu uma o Isaraelu i lima o savali, a, la vaega foi ia e kufa faalumaga, a, o lo o faapea, o se le mulimuli mai iā Saulo ma Samuelu, e faapea ona faia i ana povi. E ese foi la le mea lea ua tupu i i. A, e ese foi le sikailiga o le mea lea, ia ma le sikaili a na asa ia e fai i o. A, e eseese. A, ae o le mea lea ua fai i i e le kupu, ina ia a, ina ia omai uma ai Isaraelu i totonu, ia united ai Isaraelu, e o la e face la le aualii ia sa Amoni, le alii lea o Asa ma, a, sa Amoni. O le uiga tonu lava lena. Lea ua mai fasi povi e lua, a. Ia, lona uiga pe sa kufa maka foi lele. A. O le tagata e le sau ma le au mai ia au ma Samuelu, e faapena ona, ona faia e ai, e le Atua, i ana povi ma ana mamoe ma a. Amen. Ma manu foi ia e ai. A. O le manaia la lena o le mea lea lea ua oo nei i ai ia le, ia le fasi faitau, a Pastor. Hallelujah. Fai mai, O se le mulimuli mai iā Saulo ma Samuelu, e faapea ona faia i ana povi. Ia e fai, o povi la e fai sao ai. A, o lona uiga, o, o povi lea na fasi, a, ia, e lua povi lea na fasi. Lona uiga o le ata o le mea lea na uma na fasi kufa maka loa i tribe e 12. Faavela alii le tou alaga. A, ia taitoalua e le o o gale. A, ae taatia mai le kini ulu i. Ia. Amen. O le mea la lena lea ua oo i ai foi lea, a. Lea la i ma upu i fai mai, O se le mulimuli mai iā Saulo ma Samuelu, e faapena ona faia i ana povi. O le mea lea na kipikipī ai povi e lua se i tulou, lea ua kufa maka, toe alu atu ai i tua ma le aiaiga lea. O se le au iā Samuelu ma Saulo, e faapena la ona faia e le Atua i au povi. A, e tapena e le Atua tagata e o atu e tulou, e o atu e kapea au povi ma kipikipi maka faapena ma ona oi ave fua. A, pei o le mea la e fai e le aufai. So le faaopoopo le isi, a, le isi avega i luga o le isi avega. Ia, ona matua mamafa o le ata o le mea lea ua oo i ai. E whakaangisi aku. Ia, ia, ia. E whakaangisi aku ai a kiringa faaopoopo. Ia, o le matua manaia. Amen. O le uiga o le mea lea, Pastor, pe a ou tilotilo i, o le ata o le deal foi lele. Ia. A, ina ia, ina ia omai uma ai tagata. Ia. Omai uma ai tagata o Isaraelu. Ia. Ea, e fai le mea lea e o, e tau ma le alii lea, lea e latou e sali ese maka o tagata. Ia. A, O le idea o le auala lea ua fai e le tupu ma Samuelu, ina ia draw mai ai uma i totonu Isaraelu, e o la e defend ia maka o Isaraelu lea e fia manao ai ia na Asa ma Samuli. A, pe a tuutuu ai se isi itu. A, omai, se omai, omai tatou ai keke'e atu i le aualii ia. A tou le omai, a tatou le tutū faatasi, e leai ma se isi e toe i ai sona maka kaumukau. Amene. A, lona uiga na maka na vale lea mea. Lona uiga e uma ake ua fai maka uma ia nuu. Ia matua mai te minga e le i ae mai ia mea. A. Ei maka pogisa. Ia matua e le i fai ni maka pogisa i ngā vaitaimi. E le i ae mai ia i Kioaka. O lona uiga, pei o mea foi e sau ia Kope, le pei e alu le... Fusi, fusi. Fusi. Ia, fusi maka, fusi le maka lea. Ia le maka mukau. Ko koe taitasi. Uiga, uiga sitaili faapena. Ah. Ia. Pei o mea foi ia omai le ke vai i ka foi omai i luga o o aka foi ka Ia. vaa foi e. Ah. Mea foi ka unga kama, le makasi mai luga. Pirates. I, Ah. i, i. O sitaili faapena. E fufi. Se ifo le, le mea pei se pupungi maka, fai, ah. Ia, ua whailangaloa le se maka. Ia. E wha, o ke loa ua sitaili faapena nu. Pe a le o mai ngā. Pe a le o mai ngā i le mea lea ua le. Ioe, o le idea o le auala lea. E draw mai kokogu. Ngā, ina ia kasi. Ia. O fea mea o i ai, e o la defend le au, le au salimaka ia o mai. Ia. A, auā a le, a le kekē ea akua Isaraelu le aualii ia. O lona uiga, e leai a ma se Isaraelu e koe i se maka kamukamu. A, e makaukia. Ia viia le Atua. Amen. Fefe Iesu. Lau faaopoopo i povi. Ah. A e le sau la. A, a e le sau, o le mea lea e fai e, e fai i au povi. Ia. O ai la e faia mea faapea i au povi? E fai ia Isaraelu. Ia. A, e fai ia tagata Kipea, leaga o Kipea lea ua tupu ai le mea lea. Amen. A, e vaai la i ai. Leaga o i e nofo ai le tupu. O i lea ua alu atu ai le poloaiga a le tupu, lea e alu atu i le mea e afio ai i Kipea, nofo ai. Aleluia. O lona nuu lea. O lona uiga, le itioa sole a tagata leaga tagata o le nuu lea o Kipea. A, o le nuu lea o Kipea. E matuai matautia le nuu lea. Fai si ula vavale o Ai. Kailo i le au Māori le i nei pe. Ia viia le Atua. Amen. O mai ua oo i le nuu le fefe iā Ieova, ona latou o atu ai lea pei se tagata. I le mea tonu lava la lea o avatu ai. Ia. Ua oo i le nuu le fefe iā ai. Iā Ieova. A, e le i fefefe ia Iapese. Ia. Ia po o na, a, na Asa. O le mea lea lea manao ai le perofeta ma ai, ma le tupu. Amen. Ina ia, ina ia o kasi le loto o le nuu. A, Amen. o mai uma i totonu e galulue faatasi, a, au faatasi, e keke'e atu la i le alii lea o na Asa. Ia. Ma lana mea lea e taumafai mai ai. A. Amene. Vaai le manaia o le mea. A ala ona omai le nuu e le i faapea na fefefe ia Samuelu po o a. Amene. Po o Saulo. Amen. O le fefe i lo latou Atua. Vaai o lea ua fai lava lo latou tupu a lea ua e fefefe lava ia Ieova lo latou Atua. Ae pau lava sina faalavelave, ona o lea ua manao le tupu. Manao manao la le tupu ia a. Lea ua aumai e le Atua le tupu ia a le a. Ia pastor pe isi se mea e ke fia a i le vaega lea. E ua manaia. Ia, foi poe valu a. Ia. Ua ia faitaulia i latou i pe Seka, ua 300,000 o fanauga a Isaraelu ia. Ua vaai le include Isaraelu uma. Ia. E le o fai mai o se, o se fanauga a ai, a Kipea po o ai, po o Peniamina. O lea fai mai o le fanau a ai, fanau a Isaraelu uma, tribe uma o Isaraelu. Se vai le toatele o le autau, 300,000, a. Ia, viia le, a. Ae 30,000 o tagata o Iuta ia. Ia, o Iuta ia, fia? 30. Tusa la o 3,000, 30, a. Oi, 330. Ia, o le matuai toatele lava. A, ia, fai la le mea lea ua ta oo i ai. Ua latou fai atu i le savali na sau, lea ua tau le tagata lea na sau ma le, ma le feau. A, ia faapea ona outou fai atu i tagata o Iapese Kiriata, tagata la ia o latou uso. A, le nonofo i le mea lea e tau o Iapese Kiriata. Lea ua fai atu le afe, le avefeau ma le alii lea na sau e tau mai le feau. A, ia faapea la ona e fai atu. A, i tagata o Iapese Kiriata, o taeao, pe a vevela le la, e ia te outou le faaolataga. Wow! Lona uiga o le auli taeao a, Pastor? O le auli taeao e i ai le faaolataga i fea? I tagata o Iapese. A, lea ua tau ou atu i i, leaga o lea e i i le, le, le perofeta ma le, a, ma le tupu. Amen. A, a vaavaai la i le mea lea ua tupu i i, o le taua muamua lea i le tupu o Isaraele. A, ia a o usiusikai le tupu ma faalogo i le upu a le perofeta. Ia. Na te le i solia lava se mea na usiusikai ia. A. Amen. Ia, fuaiupu e 10, a. Ia. O a taeao, pe a vevela le la, e ia te outou le faaolataga, Ua alu le savali ma tau atu ai i tagata o Iapese, ona latou fiafia ai lea. Hai. Aleluia. Lea ua ka, ua maua le tali. A, taeao e le uli, taeao e, e maua e outou le faaolataga. A, Aleluia. Fiafia loa tagata Iapese. Yeah. A, praise the Lord. A. Amen. Ia. Te lea ua, lea ua i Suka. Oi, o a matou, oi, fuaiupu e 10, Ua fai atu tagata Iapese, o a taeao matou te o atu ai ia te outou, tou te faia ia te i matou mea uma tou te loto i ai. Ua oo i le taeao, ona tofia ai lea o le nuu e Saulo i au e tolu, ona o ane lea i totonu o le va o au i le leoleoga o le taeao. Ua fasi foi ia Amoni, ua oo i le ituaso e vevela ai le la. O e na sao, ua taapeape i latou, ua le toe faatasi se toalua o i latou. Pa i le aso na sosoo ai Pepe. A! Pa salalau. A! Le matautia tele o le mea lea ua oo i ai. A! Lea la ua taunuu fai mai ao taeao le a, taeao le vevela. A o le la, e oo atu ai le faaolataga ia outou. Ia aua i le taimi lea na attack ai ma tupu ai le mea lea, o le tutonu o le la ma le vevela o le la. A! Pa! O le ata o le mea lea, lea fai mai, malie o le mea lea, fai mai, ua le toe faatasi se toalua o i latou. A faa-Samoa le fasifaitau lea, ia ua pepe lava le tagata ia. Tusa tusa ua leai lava ma e le mafai ona toe tapa atu le isi toeaina i le isi toeaina. Ia. Pe mau atu le loomatua i le lima o le toeaina. Ia, ua uu lava le ie o le toeaina. Aleluia. Ua uu lava le ie o le toeaina Amoni ia ua pefu lava na ia. Fai mai ua le toe oka i toalua. Aleluia. Ia ua sao ai le tala foi lele a tamaiti lea e sau o le ata ai, a, na ou vaai atu ua sau John Wayne, a, ia fai atu, ia sue loa le mea e ola ai le Initia, a, ia pefu loa e, a, faapea, o le mea lena lea na maua i i, a, Pastor. O moni ma faamaoni. Eli lava le tagata ia e sue le mea e ola. Le koe popole le koeina se lo matua se koe se lo matua le tagata. E koe e koe maua le isi lo matua ae le koe maua le ola. O ai ka ilo, la pe la e alu le akoa e te ilo fia me. A maua sau toalua i na. Ae mafai po o la e eli atu le loomatua ae atu maua atu se toeaina i lalo i se faapulou ua te i se toeaina la e faapupuu ae kiki se loomatua. Ua leva ona e sau e le te sau e faapupuu. Ia le na pa o la ua ua eli uma ka malolo ai ke e fafie a e pe mara ua kou pala ai tele a o kou a kou kiususu mai o le tatou nuu a Amen. Au faapea mea a si fafine. Ia ola ia le nga o kong kai kolu. Sa malo makua ai mai ua le toe faatasi se toalua o i latou. Kusa la eli koe inga pala ai. Ala eli lo mako fiu fiu mo mako. E le eli la ngai o fafine mea la eli i ka malolo. Ai eli la ngai koe. Amen. O le makaukia a le pigiga e. La mai e pala o fafine. E le ga o ko. Ola ia e le ga o ko ka malolo. Ia mo le E au lelei ia ku ka miki a moni ia au kou mea fai a ava. Hallelujah. Kaukia a. Ma kaukia. Kua i kua i uma le fia ula ma vale a. Pa a pefu. E faapea ai. A. Hallelujah. Ia vi e le tua. Ia oi la ia. Oi la ia faapea au ko ia le. Amen. Ia, viia le Atua. Ia, ia masalo o le a faagata mai i tatou polokalame i le vaega lea. A. Amene. Ia, auia le aso. Manaia foi le mea lea ua faagata mai ai tatou polokalame alii. Lea ua, ua pepe toeaiina ia toega o le matua, ia, i le manatu ma le talitonuga ona o le tatou taimi, ia, o le a faagata mai i le tatou polokalame. Toe maua foi le fesoosooga ia ma le faaiuina o le tatou mataupu, ia pe a aulia le Aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia mai le taimi nei, ia masalo o le a faagata mai i tatou mataupu, ia ma le agaga faaaloalo. Pata, tuuina atu e Sauni se tala, ia e faaiu ai le ta polokalame ona o nisi foi o fuafuaga, ia o polokalame o lo o faagasolo mai nei afiafi ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua. Faafetai tele i lo matou Atua i lenei afiafi. Faafetai tele i lou faamaoni, o lou alofa ma lou agalelei ia te matou. Ua faaiuina le matou auaunaga o lau aia tupu i lenei afiafi, aemaise o lenei vaiaso sa matou amata ia te oe, lea ua matou i ai i le aso mulimuli, le Alii o le auaunaga. Ia, o le viiga matou te faafoi atu i lau afio, Ona o oe o le Atua fai vavega, oe o le Atua faamalolo, o oe o le Atua faaola, sa e leoleo ma malutia i matou i le paolo o ou aao. Faafetai tele Tama, agalelei lau Afio i pokalame o toe lenei afiafi, au auauna ia Fiu, aemaise le Alii o le pokalame o Isaraelu nuu filifilia. Ia, i ai le Atua le agalelei o lau Afio, se taimi le Alii, ia taape ma malolo. Ia puipui matou i luga o auala, sausauina le toto o Iesu. Ia se taimi matou toe feiloai ma lau auauna ia le atunuu, maua pea e ia le malosi mai ia te oe le Alii. Tautua ma galue ai mo lou finagalo, ia aua le Alii e le faaolaina o agaga. Faafetai tele Tama i lenei afiafi. Ia faamanuia i le tino Keriso ma le au paia uma lava i lenei afiafi. Aemaise le matou aga atu i le faaiuga foi o lenei vaiaso i tapuaiga ma sauniga o le Malo o le Alii. Tama agalelei lau Afio, foai le mau e tele i au auauna, aemaise lau faauuga aua ne i mavae i luga ia te i matou uma lava Tama. O le a se faaletonu o le auaunaga le Alii e, ia ui magalo i matou uma le Alii e, i le tafue o le Satauro o Iesu Keriso. Nga talo, auala atu ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. E i ai le manatu ia o le a fagata mai ai le tatou polokalame. Ia, tau ina ia faamanuia le Atua i lenei afiafi i toe taimi o lenei aso. Ia faamanuia foi le Atua i uike, ia maua se sauniga matagofie, se sauniga mamalu ma se sauniga paia ia i le aso o le Alii, ia pe a taitai atu i ai lo outou soifua, ia ma so matou ola. Ia, i le afiafi nei, ia, mai ia te au nei le atunuu ma Alofomafulu, faapea foi Susuga ia Pastor Mike, ia, ma te faatotoa atu Samoa i lenei afiafi. Ia, manuia le weekend. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le loto. O maia se i ka momoli la au i fuga. Ua e tai fofo i uta, Malo afua ua maua, Le Atua ua faafetai tele. fale, ua sapaia fatua eleele. Le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina. Ua tini pa o le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua. Le Atua ua faafetai tele, ua sapaia fatua eleele. Le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina. Ua tini pa o le uto, malo tausala. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae. Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae. Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou i o vae. Aia tuuina atu ia oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.